agi. Mama Isog, tulongan yo ak komon. Balbaleg ya maong so problemak. Ay, antayo ta. Ay, imbatik day aklaw ko. Sikato ya natan so balbaleg ya problemak, Mama Isog. Anto kasi nisimbawa yo? Ah, anto? Imbatik da labat manaya ya akulaw mo? Ah, say solusyon to tan. Nia, alam yay 20 pesos. Mangarkila kay tricycle, ompan naabotan mo ni ra, ta imbatik da labat manaya. Agaylayan Bilay, draman mangiter na liket, gayaga, gunigon tan pakalaay aral ed bilay. Draman inaon ed peteg ya nagagawa ed tuan bilay. Say pangidrama na saray probleman idudunget na saray dumerengel, ya itdan na bilay na saray dramatista tayo, tan itday simbawa nen Mama Isog diad drama tayon Agaylayan Bilay. Ipapangarod sikatayo na Inasin Pangasinan Drama Production. Agaylayan Bilay, tan saray simbawa nen Mama Isog. Maabig ya oras, lalango lad sikatayon amin, pinabli mi ran dumerengel diad social media. Wadya la lamet so makter yon lingkor ya si Mama Isog, ta pian mangidalatdat na sakey ya sulat ya apili tayon itday bilay diad panamegley na drama, tan simbawaan tayo ed kaunoran. Balet antis tayon igapo so sayan programa tayo et gabay ko ni ran lugayan so saray makter tayon dumerengel manlalapud ditan ed baley na Binmaley, nagkalaut la ditan ed Barangay Baybay Pulong. Wadya ray palulugayan da, sikara di Carmela, Nana Esther, Nana Saling, Nana Lydia, Nana Yayang, tan saray intiron pamilyay Ramirez. Lautlad si Madam President tan si Madam Jocelyn, ya walay garita to. Tan ontan to met ed kinen Jesus Sison Junior. Salamat ed ontan lan panderengel yo. Tan natan, atateng tan agagi mi ra, wadya la sirin ya basaen ko so sakey la lamet ya sulat ya impawit na sakey ya dumerengel ya papayamo tod ngaran ya Pilising, ya manlalapu ed baley na Binmaley. Onya so ibabagay sulat nen Pilising, Agaylayan Bilay, Mama Isog. Ta lapud sinmabi met so sakey ya probleman gabay kon isingger ed say sikayo, nipaakar ed sayay kumarik, ta masyado lay kababaingan ko ed onyan inkagawa. Agay lay bayag tod onsempet manabasikad. Narasan ak la. Akaluto ak lay niluton di gana-gana. Ay, wala kasi isempet ton ipangan man ya masiken. Ay, de, nitan la. Mamapaarap la dia. Akin et natan ka labat? Kulantoy awit mon ipangan ey? Nen niman-niman orangal so eges kod eras. Sika met, akulaw, anta met ya manliliber ak ni saray pateteneng ko, itan ay ed kaliber-liber ay, tan imparisibek ti ay aplito ay. Nia, agi, masyado iram na panagpateen natan ta amayamay kami lan komrador. Balet, malas koy patamak natan. Kanyan sigsigurado, mansira ta la lamet na inasin. Ken, tulayan agay layan bilay talaga. Ay, anto? Ay, anggati-gati lay laman kod satan ya inasin. Agew labi, atan ya naynay so ipapangan. Anggapo labat anggano tuyo komon, Biryong! Mananos ka labat, akulaw. Ta no oras ya akapatamak ed waiting, Sigsigurado, mansira sa met na laoya. Ay, no say weting labat lay ilaloan mo, ha? Ag ka makabanikel! Siak labat la lanti papakanen mo, ta puros wala lay pamilya da ray anak ta? Anggapo nin siansia? Ha! Saya so tandaan mo, ha? No ag mo ak napakay marakep, ha? Mas maong lay mansian ta, ta mananap ak lay foreigner ya magano lan nangurat, pian oninawa met so bilay ko! Anto? Akulaw? Alag! Nitan, agulisan ko lan amin so saray agew diad kalendaryo. Nia ra ramay schedule ko ya laen ko. Akatarya met la so saray bag ko ya ankakabaleg ya sinaliw kod ukay-ukay. Aramay bag ya pandunya. Mare! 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 Wadtan ka ta? Ay, oh, kumare! Ay, maong ta nabetan mo ak ni, ta kuanko lan onalis lawari. Ay, ay, gala dia, gala dia loob ka. Ay, akin natan? Ay, agay, agay, agay. Akin et singa ka apatay samploran dueg, a? Aga naduaen so lupam. Agi. Ay, agko lan talaga, kumare. Agko la nitepel may kumparem. Ay, sian ko la. Ay, anggapo labat lay inawa na gamuran ko! Kumare, kumare, magano, magano. Ay, akin? Antoy agawa? Kinabil to ka amo nen masiken mo? Andi, kumare. No ag say onsasawa ak la. Ta naynay lan inasin so sisiraen mi, ay makapauta la. Anggategaten lay labalaban kon puro inasin so ipapangan ya lanang. Ay, kumare, no nayari komon, ay, mamautang ka pa tay kuarta may, ta isaliw koy karne? Ta pian makataway met na sabaw so too? Ta di, makapkapoy ak lad puros inasin! Hay, agay, kumare! Pakaskasi ka met! Hay, walay maong! Mila kad siak! Ta sigsigurado, napesel ka tan natabaay sungot mo no miolop kad siak. Aha? Ay, tua, kumare. Ay, dali pa sirin. Mila ak lalaigen ed sika. Pian nibalang ko yay ermen ko ay, tan pakakabuisit kod saman ya biryong. Masyado hirap talaga manliber-liber. Ay, mapateen. Sinya nga, ipateenen ko pa. Ta sukik siya. Nene, ano niyang? Unteng kayo? Iter yo pa lan siak tay kurkursonada yon numero. Ta pian, onta ma la et natawayan met lay digo. Ay, onten ak pa, gala dia biryong. Ta teenan ko may abayag lan kukumisan kon numero. Ay, agay, 50 years ko lan kukumisan. Ay, ag ni tinmama. Ag la pigan ompaway met la komon. Nya, nya, nya. 18.30. 10 piso so toon ko. Nya. Ay, kuman. Ompaway met la, ta pian makapanpariban ak na buek ko. Ta pian, onogaw ak met na daiset. Mamamaya kayo. Ibaga yon kukumisan yo lan nabayag tan a numero. Iteen yo labat a 10. Ay, tinmama tan agamelmelag. Kulang ni ya isaliw yoy kinyo, maintenance. Tan amay gatas yo, ha? Kulang ni, ya aruman yo. Agay la ti 10 pisos no tinmama ya, ibatik ko dian tampol, agay mapaga. Kanyan aruman yo la, susto yo lan 200 o 100. Piano, Baleg so tama to. Ay, maya ka pa, Biriaw. Apalabas ko ra dia di akulaw mo? Tan singa amisteng so postura da. Walay laen da amaw, kaiba toy konseng. Ay agay, singa ra onlad kabaret. Eh, peh! Anta, kabarak la ran akumanet et ipasuot da ni manshort. Agay, atulapak ni lupa ra. Singa ra kapambalsamo. Singa ra kapambalsamo ni inatey. Anta, kabarak la ran akulaw, ipasuot da ni. Anto, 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 anto? Linmabas ira dia. Linmabas diay Piliseng tan si Kunseng. Ay, saray garampingan ya kukulaw. Iner kasi laen da raraman? Aga labat la nampataner. Tinuor to amo may imbaga ton mananap na foreigner, isa la to siak. Ay, mantaria ka, Pilseng. Onsabi ka diad abung. Ay, mantaria ka. Diad ngaray Ama, Anak, tan Espiritu Santo, bibinyagan ta kayo natan bilang sakey a peteg ya Kristiano. Asumpal lay misa, sikayo ran ninong tan ninang na sarayan ogaw et sarag yo lay manpalitrato ed sikara. Ne, ne, mare, abaloan ko, say laen ta panangan. Akin, inyakar mo diad simbaan ey? Agmo ibabagan mimisa ta? Ay, anggapoy karni dia! Ne, walay binyag. Antoy gawaen ta dia? Agka mapaga, kumare. Siak so makaoley. Siak so akaoley naani, ta ne, napeesel ka. Pare, nababaingan ak. Linglinggisen da ta lapud say sulong ta. Antiktikey ya short. Tan singa ta hustis la laingan ya kumanet la. Ay, agi, ay, wadya ta nid simbaan ay Katawan. Tan agaylay kabaleg na bag mo, mare. Singa ka balikbayan ya balang? Relax ka labat. Leave it to me. I can manage. Agmo ra iimanoen iratay totoo. Ay, makakaibeg labat ira ratan ta sexy tan dua, maganggana ta. Gets mo? Gali dia, gali dia! Tuloy kayon amin, agagi! Maawang ni yay binyo tayo! Dakel ni makayurong, mangan ki labat! Diay so piray mi! O, ag kayo mandedetdedan, ha? Ag kayo mantutulakan! Makapangan kayon amin! Congratulations! Siak may Panginoon toy nampabinyag, si Brian ya kaanakan ko. Ay, kulantaw, ay, kulantaw. Ay, nana, ompan say labay yon ibaga, si David. Aliwan Brian so ngaran to may nampabinyag. Ay, manaya. Ay, awn, manaya. Si David, ay, awn, si David. Pasensya ka la. Antam lay matak ken? Nakakabaw la. Alingwanan koy ngaran to. Ay ni, sige, mangan ki labat. Ag kayo nababaingan. Ay, mangan ki labat. Ag kayo nababaingan. Ay ni, irong kayo dia, ay ni. Dia kayo, ay ni. Mangala kayo labat na kina, labay yon kanen. Ay, kumare, de, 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 de. Agmo amo kabat may makanponsia? Akin balet et linma ta dia? Ay, kababaing amo! Ay, shh, shh, ay, shh. Ay, kamaingal, kumare. Siak so akaoley. Mangan ka. Ne, mangan ka lan mangan ditan. Ne, derka dia, derka dia, apuram, apuram. Saniban mo ak, apuram. Ta ne, manterter so taba. Ne, iraray taba-taba, ay, ne, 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 ne. Ne, lukasan ko pa ya silupin ko. Ay, pinalansak mi ya, pian napinat et makarga. Ni, nengneng mo, nengneng moy kapit. Amay si kapit dia taga Baknono, ne? Akin et wadia, ne? Mankakarga. Kanyan aligen ta, samboten ta. Ay, mangan ki labat, ag ki labat nababaingan. Ay, mangan ki labat, ah. Masamsamit iraray handa da. Masamsamit, bai. Sige, sige, napuram so mangan ditan, ha? Upot mo tay kanen mo, ha? Ha? Akin tan, kumare? Agi paway kay silopin met. Tan, ay, akin et inkarga mi ra tay karne ya walad lamisaan? Ay, anapen da tan. Ay, ompano nanengneng da ka, mare? Mare! Ay, duad tak labat ya ontay kagagawa to ya. Ay, agak la komon akila. Mangibabaing! Ay, no agmo naupot tay walad platom, iter mo lad siak. Ay, apuram, leleg ya anggapoy akalinggis. Ta makarga ni yay bag ko. Panoen ko ya, apuram ta ompila ta lamet. Nunot bilay la. Ha? Nunot bilay ya, kumare. Ta no andi, ompatey kad eras. Anggapoy baing ya kulaw, nitan la. Tan amaya-amaya, awit to. Ta talagan tinugtuwa to may imbaga to, amin milaki so kapakatan. Oy, sika na, kulaw. Apuram. Gala dia, gala dia. Ay, laber ka la, laber. Ta agmo ak lamlamang napakay masamit. Agmo anta no panon. Hay, tonda ka lan laber a laber a masiken, a. O, dia, tawayan mo yay awit kon taba-taba. Impaspas kod tad lupa may nalmom. Angalan mo sararatay awit mo, ha? Iter na lakim tan anto? Ha? Tan nakar yo man ya? Konseng, ibagam. Anto? Anton akilaki a lalabiren mo, ha? Ha? Tawayan mo yay paspas kod sungot mo yay, ne? Nanitan? Anto? Ha? Namsusungot ko, ah, katataba. Pwe, pwe. Anto ra? Anto ya walay plastik, ah? Ibagam la ito, ibagam la. Ay, laka! Tatepetan moy Mari Konseng! Intagar to aki akiponsia, ta pian makapanganak na masamit ya sira, ta puros inasin la so ipapasiram ed siak. Ay, misalamat ka ingen! Ta imbalkutan ta ka ni! Ay, anto ya tawen ko ay? Singa, singa. Karni yay, karni yay walay plastik aya. Ay, okay, okay. Ngalan to ya kasi dugarugag ya singom ko lalengan. Narasan ak la. Siya maong, laen ko la ya. Oo, upoten ko la. Ditan ka la. Ta mangan ak magano. Nani ta laman tongtong. Ni man. Imalis la lamet. Agko la lamet nabetan. Laen to la lamet kasi. Makapapetang na ulo, antiktik ni sulong to. Talagan mangaayat. Alagaren ta kan onsabi dia. Misalamat ka ta. Oh, kon ataynan na ni rayay patetenen ko ay tan wande, tumboken ta ka. Ay, alagaren ta ka dian onsempet. Abalayan, gawaen tay kanepegan. Ne, antam la tan, kumare, imbangat da ka lay Israel, ta kasumpal ta diad sayan bansal, wala ni laen ta ya birthday, lompos, bakas, tan naynay. Birthday, birthday la lamet, ompuesto ta. Samay balibali, pian makarakel ta, kumare. Taba la lamet. Anta, pare, nen anganak ak ed binyag dimad biek ya barangay, singa anengneng ko ra rayan duaran akukulaw. Agak nayarin nalingo, pare. Natan, wadya ra la lamet. Aliwliway kagagawa da, nengneng mo. Onya to, pare. Niman, imbalkot ton imbalkot may walad lamisaan. Pati adya ra. Leche flan. Ultimo rosas ni imbalkot to. Nanaerasan iraraya mo. Ay, nay, nay, akin, akin, ha? Aya labat so kalaes yo, tagdaiset, aruman yo, arawi ni nanlapuan mi, nanakar ak ni, insan natan, onya labat so iparungo yod siak, dagdaiset, aga onsabi ed kolokolong ko. Ay, madam, ta limitado intarya da, kanyan binilin da kami ya agmi kaparakeley iter ed plato. Pian aga onkulang, ta dakel ni bisita da ya onsasabi. Agmo ta anta ya kaanakan ko so makan-birthday. Ay, labay mo ta, ta ibagak ya kilalaen dia ya man-catering, ha? Ha? Oh, Abraham! Aruman mo ya siak! Patay-patay ka, narasan ak la! Apuram! Kien, aleg met, madam, a. Ekalen da ak. On, sige, aruman ko la ya sirayo. Nia, siki lay mankalaos. Pasensia ki la. Nana, ibanok ya aminpiga lay pawil da ratan ya duaran akukulaw, a. Ala la ran ala na sira ed lamisaan. Kanyan manayan, naynay ya anggapoy kargay tray. Ag la ra abayag. Angan la ra lanti. Gabay da ni amay mambalkot. Agay lay kapal na lupa da ratan a duaran akukulaw. Ay, ag la nepeg ya nagawa ya. Itdan ko ray pandirian da. Ah, Leslie! Leslie! Gala! Walay pagawak ed sika! Apuram! Anto man, ma'am? Walay ganggan yo? Oy! Ipaway mo may balon putahe. Iter mod saramay duaran mamangan diman ay. Alam ya? Apuram! Ah, sige, sige. Ni, anto ya, ma'am? Asin? Agi, ompan lalon maasin la, ma'am, no ikargak ni ya. Ah, andi, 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 andi. Iwagwag mo tan ed satay karne. Antis mon iparungo, ta pian lalo ran ganado ya mangan. Eh, anto may ma'am ay? Manliket ni? Anta masisiba ira tay pangiiteran toy sira ay? Ah, anta, kumare, kumare, manisia ka lad siak, manisia ka lad diskarte, ah. Ay, talagan anisia may waitress ya kabat ko may makan-birthday. Nengneng mo, inaruman da so imparungo dad sikata, ne? Nengneng mo, ah, akabiig ya putahe. Alagar ka pa. Ne, ne, kumare, nanenengneng mo ya ay. Ah, ne, marakep yay kutsara tan tinidor da. Ay, say maong, balkoten ta met la ya, anggad baso. Nen, nengneng mo, ta piano napano-pano yay bag ta. Ay, agay, agay layan to, oh. Pati tinidor, kutsara, agto la pinirduda. Anggad baso tan rosas ya display. Inala to. Ay, agi, panon la yan kasi? Ompan walay CCTV dia. Ay, makapabaing ya maong! Ay, agay, ambel-ambelat so eges ko, naknaksel ak ed samay kinikinan ko, agay. Nanlapu nen mimila lay pilisingki ed kinen Kumare Konseng, naynay met lan walay sesempet tan karne, pati niluto, nalilibre lay pandem, almusal, tan wala ni merienda. Ay, naurad samay imbukayo ya taba-taba, katawan ka. Agay, medyo sasakit may tenger ko, ah. Balet di bali la ratan. Dapot no napalabas so panangan, ya ag kami la mansirinasin. Ayos labat. Ong la yan bilay ta, ag ka la manluto, libre lay ipangan. Ne, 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 ne. Nagagawa toy pilising kasi, eh. Ay, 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 palis ka, palis ka. Taon labas ak, ag ka sabar-sabar. Tan makakabuas ak la. Tan, agay, ansakit ya maong so eges ko. Ay, palis ka. Taon la ak ed kasilyas. Manaporan linmoob ed kasilyas tan inakep toy eges ton mangirngiriyet. Dala la may eges to man. Alabas to amay impangan toy karne. Akin et patisek met et mansilbi met eges ko. Ay, mansikal met la. Ay, agi. Singa ontetelek. Sitan singa ompaway la. Ay, matagpetad man kasilyas. Ay, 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 apuram. Apuram, magkulaw. Apuram, lupasan moy kapot. Ay, tao, sumlay ak. Ay, ompaway la. Ay, sakit ya so eges ko. Ay, apuram. Ay, tonda ka ditan, Biryong! Ay, siak so akaona dia, ya akapatyang! Ay, madalagar ka! Ay, mansikal ya maong so eges ko. Singa washing machine so telek to. Agi, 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 agi. Ay, ay, aderal la moy eges kod samay karne! Agi, papanon to la ya? Agto labay a lukasan. Agi, agi. Agko la intepel. Oo, ontakoy ak la diad bibintana. Oo, subok ak lad man ed puntian, ta diman ko la ibugis ya. Ay, wala ka. Ay, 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 ay. Ay, agi, ay, kasalanan mo ya, Konseng. Ay, no agak la komon akilad sika ya miponsia, anggapo la yan irap ko natan. Ay, agi, ay, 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 say inap ko. Pinatitan da kami, dinerya da kami, lapud sisimen da kami agang ko ya mansiasiaro nen handa da. Agi. Ay, ay, Biryong! Ay, ibatik mo ak ed ospital! Ay, agi, nitan la lamet. Ay, makapkapoy ak la. Ay, ay, manlapud natan, anggano mansira ak lay inasin ya inagwagaw. Agko la milad saman ya Konseng. Anto, siak so ibatik mod ospital. Agko la makalagey. Kapoy ko, akulaw. Ibabagak ed sika. Ay, sinilaw-an da may samal. Maiiter dad sikayo. Iyakar mak lad ospital, agko la nayari na mo. Agay, aray kaw, aray, ay, pilising, kumare, pilising! Ay, tulungan mo ak. Agay, ansakit. Agay, agay, anto ya, amay eges ko, aderal amo. Walay tambal mo ditan. Igdan mo ak pa. Agay, aray kaw, ansakit ya talaga mansikal. Ay, agak ni tinmundan, nambawas, kumare. Aray, tulungan mo ak, ansakit. Say anggapoy baing, diad ipananapan toy tambal, anta nampara kamin aderal so egas. Ay, gala! Tay ngurangor ta ka diad inidoro! Gala! Ay, agay! Aray ka, aray ka! Igbanan mo ak, agmo ak ipapasubsob! Agay, agay, agay! Agmo ak ipapasubsob ditan ed inidoro! Ambagat! Ay, agay, agay! Kasumpal ya akinabangan mo ak! Akinabang kad siak, lasen mo ak natan, sika, sika so ipangorngor ko. Nia, nitan, watan irararamay imbabawas ko. Anto kasi nepeg kon gawaen, ta pian nabawik met so kagalangan ko ed impambalaw-balaw da ray totoo ed say siak? Anto kasi marakep ya gawaen ko? Simbawaan yo ak komon, mamaisog. Say nansulat, Pilising na Binmaley, Pangasinan. Tan sikato tan, atateng tan agagi mi ra, so sulat ya impawit dad say sikatayo. ed sayan bekta. Kanyan wadya la sirin ya itdan koy simbawa so sayan sulat nen Pilising. Agik, saya labat so nisimbawak ed sika. Mas maong lay anggano mansira kayo na inasin ya kuanmo. Nen say isalat mo so kagalangan mo lapu labat ed karni odino say pambabalkot yo na saray nandoroma ran napinabangan ditan ed lalaen yo ran ponsia, ta makapabaing met ya tua. Anto la so ibaga na saray totoo ya sikayo et nanaerasan tan anggapo lay kababaingan, tan makabarbalig so ontan ya kagagawa, tan satay kumarim ya kuanmon angilagyat ed sika, ya mangan la lanti et manbalkot ni, aliwan maoges so manbalkot ed ponsia dapot no angiba ka odino kabkabat mo so satan ya akanponsia et nayarin ibaga met ya no nayarin miala et no agto met sarag et pasinsia. Nayarin itdan da kayod daiset, balet ipatanir yon ipatanir, ta piano anggapo met so ibaga na saratay makanponsia tan gastosan da met itan, tan nantaryaan day marakep, ta piano saray bibisitas, ya singa sikayo, et ag met naderya ya onlad say impanokasyon da. Say solusyon to labat tan agik, tan panderyaan yo la komun, et ag ka la mimilad satan ya kumarim, ta nibagak ya makapoy ya impluensia ta lapud imbangat to ka ed kaogsaan. Anggano ibagam lan kumarim no ibangat to ka ed kaogsan ed kamimila, ta piano naalwaran yo la so ontan ya kababaingan tan sakey ni a dagdawit ya nipustam so bilay mo, ta kuan mo lanti ya nilaukan da na pakaderalay eges yo so satay insempet yo tan inakan yo. Ta lapud labay da kayon deryaen, kanyan baleg ya leksion la komun itan, agik, ya ag yo la ooliten. So satan ya kagagawa ta lapud makapkapoy ya tuloy. Tan anggad tan labat so nisimbawak ed sika tan nibagak, tan komun, aliwawaan ka tan ibagam ed satay kumarim ya komun et mangoman la ed ontan ya kagagawa. Bueno, agik, Pilising, balbaleg ya salamat ed impangidonget mo na sayan problemam ya indrama tayod sayan programa tayon Agaylayan Bilay. Saray angiter na bilay ed sayan drama tayo et sikara di Emma Dalope, Michelle Espinosa, Susan Malikdem, Eva Oklay, Jun Cabato, Erwin Garcia, Gleciel Danang, tan si Jonas Bravo. Agaylayan Bilay, ipapangarod sikatayo na Inasin Pangasinan Drama Production. Balbaleg ya salamat ed impandengel yo.